Nyt kun se nimiarpoja tuli selle gruppi luulettajatte nimeksi, se on ju päris selkitattavia, se on se nimi tuli minun käestä. Ja seda mulle mitmel puhul kirjoittanut, että voi ju korrata. Tähendab, kui kõik oli valmis, antoloogia oli valmis ja pealkirja ei olnud, olime kohvikus koos ja no, mõtleme välja midagi järgmiseks päevaks. Minä läksin koju ja tähe tänaval külma mõtlesin ja mõtlesin mitususeid. On ju palju taevatähtede ja mütoloogia nimetusi ja jumal teab mida kõik. Ja mitmesuguseid sõjakaid ja igasuguseid. Ja sende hulgas oli ka arvujad. Ja sellel oli minu poolt muidugi väga teadlik tähendus. Ja kui ma järgmisel õhtul, kui me jälle kokku saime, siis ma esitasin 4-5 ettepanekut. Kõik nagu õnneks kadusid ära ja omamoodi ka. Aga arvujad oli ainukene, mida teised kõik vastu võtsid ilma, et oleks... Ilma, et oleks nüüd keegi hakanud küsimagi, mis see arpajad on. Sest kõik, kes teadsid küll väga pääliskauselt või ebamääraselt. Sest näiteks antoloogia koostaja Oras kirjutas mulle, ütles, et jaa, et kui sa selle ettepaneku tegid seal kohvikus ja ma... Ütlesin ka, et jaa, aga tegelikult ma ei teadnudki, mis see sõna tähendas ainult nii palju, kui, kui ma seletasin, mis see tähendab. See võtti vastu, tähendab antoloogia nimeks. Ja see läks ka raamatuna käiku ja ega see tükki aega ei löönud läbi, sellepärast, et keegi ei hakanud meid arvujateks kutsuma meie sõbrad. Vaid vaenlased hakkasid meid arvujateks kutsuma, süütiste ja teised, kes selle vastased olid. Selles oli ju ometi ikkagi varjatud tõde, tähendab meie, kõik need seal olid juba ammu seda omamoodi arvujad olnud. Ei ole spetsiaalselt mitte midagi muud. See tähendab luule või üksta kõik, no luuletajad seal päämiselt olid. Nad käsitlesid oma kirjandust nagu tööd kõigepealt ennustamises, mis tuleb. Ja võib-olla ka teatud mõttes oli see ka arsti tähendab. Ja võib-olla see oli ka nõidus. Ja nad kasutasid seal selle juures enamasti väga soome-ugrilisi nii-öelda psühholoogilisi mõjutamisvahendeid juba oma võrdlustes ja kõike. See hakkas tulema välja ju paari järgneva aasta jooksul, kui seniste arvujate tööd ilmusid. Mitte ei olnud see esimeses antoloogias, mida mul siin ka praegu üks on, ei olnud see niivõrd kindel, kus Oras korjas just, nad olid enamasti ühe või kaks raamatut avaldanud, paremat, tema arvates paremat ja sobivamat luuletused kokku ja siis tekis, kui see juba valmis oli, siis hakkas välja piirduma juba, miks see grupp oli eriline ja millest ta eraldas. Ja üks seda oli see, mis oli ka vanadel arvujatel ja nõidatel ja kõikidel, nõid on muidugi üks ristiusuline, aga võime kasutada soome-ugri kohta ka, see on see, et nad olid siiski teadlikult ja sihiteadlikult ja tahtelised kõik. Nad pidasid kirjandust tähtsamaks. See ei olnud mingisugune kuulsuse ega raha tegemise võimalus, vaid nad olid entusiastid seal. Ja see loomulikult ei sobinud uude kohta mitte sugugi, sellepärast, et uus filosoofia, siis ei siis jo positiivistlikul põhjal. Sel olid omad teooriad ja seal niisugune soome-ugriline müstika või selle mõtlemine ei kuulunud absoluutselt üldse seda asja juure. Ja selle
selle tõttu nad sattusid ka põlu alla muidugi. Ja põlu alla palijad olid ka teised generatsioonid, kellele see asja ei meeldinud. Äkki tekib üks grupp inimesi, kes tegutavad teisele. Ja kummalisel kumbel ma olen näinud, et see tõmbas kaasa Eestist omal ajal noorust. Noorust kõige rohkem, mida meie keegi ei teadnud. See nii imelik on, sest et me olime seal Tartus ja kus me siis ikka teadsime. Teistel oli palju vähem side maaga kui minul. Muidugi mu esimene raamat ilmus ja ma müüsin selle ise ja nii edasi. Aga see on üks väike, see üks väga pisikene maa ala, mida ütleme üks autor isikliku või mingisuguse raamatuga jõuab katta. Ja kuna ta on nii-öelda avalikult ilmunud, siis ta tuleb peaaegu terve rahva kätte ja ta otsib üles siis niisugused inimesi, keda ta tabab. Ja nüüd, kui ma siin vaatasin ja see oli sellele oma ajal kirjanduslikule noorusele Eestis, see oli üks, mis oli küll keelatud, aga mis oli siiski, mis oli üks konkreetne, mida nad sidusid sellega, mis nende ülesanne on, kuigi nad olid teistes oludes, me olime vabal ajal, aga nad ise, ja kui nad muidu ei saa, siis nad jätsid kirjutamata, tähendab, ükski arpujatest ei läinud otse kohe vähemalt ilma raske sunnita ja peaaegu üldse ei läinudki kohe Stalini ajal nii-öelda õbelaulikuks. See oli see, mis oli arpujatel. Ja see oli trumpka. Miks pärast nunnead siis? Ja see nimegi on püsinud. Sest ega kui me sel ajal seal õhtul koos olin, kui keegi oleks mulle ütelnud, et kuule, et sa oled leiutanud ühes nime, mis on veel 50-60 aastat alles, siis me oleksime naernud suure äärega kõik, et mis sa fantaseerid. Ja ka ometi see näite oli niimoodi. Nii on see. Nii on kogu kultuuriline ja kirjanduslik nii-öelda vahetamine inimeste ja generatsioonide vahel ja tuleviku vahel ja täiesti õigus, et kunagi on seda vaja. Ja kui ei ole, ega midagi ei ole kadunud. Ikkagi teeme, ikkagi töötame, ikkagi kirjutame, ikkagi teeme filme, maalime ja muusikat ja edasi. Kunagi võib-olla on vaja seda ja kui ei ole, ka ei ole midagi. Ma olin ju... Kas sealt oli ka mingi samm ka arpujate arpumise juurde? Jaa, samm võis olla küll, aga see oli kaunis pikk ja varjatud samm, sellepärast, et arpumise mõiste, mis oli rahvatraditsioonis või selle ajas, see oli ühes ainsas sektoris, oli see veel elav, see oli nimelt... arstimise ja nõiduse sektoris. Olid ju igal külal omad nõiad, nii kui seal lõunas oli suri ja kelle juure mendi abi otsimast, see ma ütles kohe ära, mis häda on või asi oli kadunud, kust teda leida. Aga see oli rohkem võib-olla selget nägijate inimeste asi või nendesse, kes uskusid. Aga muidu seda ju ei olnud, sest see arpumine, kui mõiste oli soome-ugriline, õige vana, õige ürgne, sõna arp ise oli ju nõidumise abinõu, see võis olla üks, ei tea, mis on trumm või mida löödi või mida visati või siis ütelti arpu viskamine, võib-olla visati teatud asju kusagile siin, et muutus miks see mustri. Ja selle alusel ennustati ja seda kasutati ka parandamiseks. Seda niisugusel kujul enam ju ei olnud. Kas Kangro oma koduluuletustega on arpuja? Ei, ma ei oska öelda, mis tähendab on koduluuletus, mis realistlikud Võrumaa luuletused on nii palju, kui nad on tõsised ja nii-öelda seda jälgivad, siis nad on. Aga arpuja ei tähenda mitte see, et nad oleks nii ülimõstilised, ütleme niimoodi. No, nagu minul ka osa on, või nagu ma siin kirjutab või teine. Aga nad on täpselt nii sama, on nagu Alver ja Talvik ja Sang ja me on ikka kõik arpujad. Kuigi Meri Laas ütles, et oh, et me ei olnud midagi arpujad, ei olnud ja oras. Tema on vast kõige rohkem sellest, et peale selle, et see grupp oli, see mõjus tagasi.
Muidugi mitte niimoodi, et me kirjutasime ühte moodi vastu pidi. See hoidis meid, et me Jumala pärast oma rühma liikme mõju alla ei sattu ja nii kirjutama ei hakka nagu tema. Vaid igaüks on ise. See tähendab, et ta on ise oma ette nii-öelda nõid, tohter või ennustaja või midagi. See oli vastutus ja kasutas muidugi võib-olla klassikalisid vahendeid, juba žanrid, puhast riimi või rütmi või sisevormi või selles mõttes oli ta arvu ja selles mõttes ta erines ka nendest, kes tegid ainult ühte neiskast olukorra luulet hakkasid tegema ja seda ma vaatasin.